Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан нохчийн вежарий, йижарий. Шуна ма-хаъара, со хӀокху Евромахкахь веха. Со цӀера Зандакъера ву, Нижнеюртовский район. ТӀаккха со хӀокху махкахь вехаш волу 18 шо хан-зама ю. Суна хӀокху Евромахкахь долу хьал шуначул хӀетте-ветте бӀозза девза. Къаьсттина хӀокху Евромахкахь тӀаккха юха бехаш болчу нахал дуккха хӀо юкъахь долу. ТӀаккха питане дуьхьал, хӀара цхьа хӀиллане, цхьа пайда боцу хӀуманаш дуй, эцу хӀуманашна дуьхьал дуккха юкъа нисвелла со, хӀунда аьлча хӀара Евромахка эладитанча эр ду-кх вай, интернет эладитанча, тӀаккха хийла дуьхьал шайн дагахь со сийсазва, хийла сийсазваш тӀе а тийсина суна. ТӀаккха иштта хӀокхерца дӀабойтуш тӀом бу-кх сан, доцца аьлча. Тахана суна шуьга ала лаьа, хӀокху Евромахкахь цхьацца блогерш ю шаьш бохуш дуьхьал, кхин иштта арахьарчу махкахь дуьхьал хуьлу-кх, махканна, даймахканна, паччахьанна, массарна цхьанне реза дац шаьш бохуш лелаш. Ас юьйцуш ерш шуна хӀун ю хаьа-кх, Арцоев ю шуна, Тумсик ю шуна, тӀаккха важа Хьасан, масса ю уьш суна ца хаьа, тӀаккха Анзор, тӀаккха юха, ну, дуккха нах бу-кх. Тахана суна тахана уггар сайн дуьхьал, сайн гергара нах бу-кх сан. Оцу нахах теша а тешаш, бакъала цара дуьйцург цхьа тидаме а эцна лелла болуш болу нахана гайта бух болуш хӀара лелош дерг цхьа а да доцуш, пайда а боцуш, борша а доцуш, и борш цара лелош долу хӀума борш хетарг борш воцуш вер волуш долу хӀума хилар бух гайта йиш йолуш ву-кх со, цхьа а шеко йоцуш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оцундела суна шуьга ала лаьа. ХӀара хӀуманаш юй, тӀаккха и мел чӀогӀа буьйха елахь хӀума яц, и къагайча цхьа хаза гӀуллакх иза. И тайпа хӀума ду, тӀаккха. Доьналла, боршалла бохуш дерг дохуш хилча, тӀаккха вообще гена ду хӀокхарна и тайпа хӀуманаш. Хьажал, со тахана цӀа а веана, цӀера хьан могӀа бетташ велахьара, тӀаккха гӀайра ала хӀума дара, дуккха чӀогӀа ала хӀума дара гӀайра. Ткъа хьо шу цӀа а яхана, хьо цӀа а яхана бохур дара кхагӀара гӀайра суна. Со хӀокхахь ву, и так шайн ала дерг-м олу гӀайра. Делахь хьан гӀайра олуш дерг а, аьлла дерг хи чу доьду. ХӀунда аьлча со хӀокху Евромахкахь Ӏаш ву со, цхьаннех лечкъаш вац со, хӀуммет дуьхьал. Сент-Николасехь Ӏаш ву со, Бельгехь, Локерсебаан 33 Ӏаш ву со. Со бакъала, хьажал, Делера доьссинчу Делан къоно, хӀара дуьне дуьсур дуй хаьа суна. Вала дихкина ву со. Ас цхьана хенахь иштта цхьацца нахе ла а догӀара ас телефон, мелефон, хӀунах динарг. ХӀан-хӀа, хӀинца ца ловзуьйту ас. Нагахь санна со вен вохуш стаг велахь, со вен, пожалуйста, дуьхьал, некъ бу цуьнан. Ямартло яхь, цунна кийча ву со. Амма кхин сайн къамелаш дойтуш дац ас. Цхьаллига цхьана кепара. ТӀаккха сийсаза кхийча верг, кхин кийча верг гу дийр ду. Ша мила ву хаийта диснарг вай чекхдоккхур ду. Цхьа а хала дац, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀуманаш ду, цундела, махкахой, сан шуьга дехар ду. ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш долу хӀума цхьа хӀума ду меттала шайна делахь дуьхьал. ВаллахӀи, биллахӀи, шу тиладелла шуна. Забарена хӀокху нахе шайн доьзало дан лууш дуй, хиъначул тӀаьхьа и уккулчу хӀума тохийта ас, даззале дуьхьал, охьавилла мегаш ду-кх. ВаллахӀи, ду-кх, телефон ближайший 50 там, цунна тысяч лет телефон яна ца юьйш. ТӀаккха вайн тахана кхин хьалха дуьйна хууш ду, 500 хӀума дина летта, хӀума дина нохчий хӀаллакбина бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу кхагӀара. Делан орнора бакъ ду-кх, бина, байтина-кх, лела ца хаалур ву, байтина-кх. Вайна лела ца хаар ву. Вай кӀел а кхуьйсуш, вайна хӀуъа хилчий мага а мегаш, кхечу гонахьа йолу пачхьалкх шайн паргӀате а вай кӀел кхуьйсуш ду. Вайна а вина хам ду. Вай тахана пачхьалкхехь долуш долу хьал вайна гуш ду, ас дийцича хиъчий хӀунда, ас ца дийцичий шуна. Шу цӀахь ма дай, хӀара къаьсттина суна даймахкахь болчу нахана галнем. Вежарий, валлахӀи, биллахӀи, дуй бийна боху ас, тахана хӀо дуучу бердкора вац со. ХӀокху чохь интернет чохь хила лиъна вац шуна со. ХӀокхаьрга дукха мохь биттина шуна ас. Варий, ма кхисса сурт дӀадовла Ӏа тӀе. ХӀокху къаьсттина оцу Арцоев Асланиг биттина шуна ас и мохь. Юха кхин дӀац иштта наха, кхин кар-кар де, цхьа бага вахча бага вуьту. Хила лууш вацара со чохь, иштта нисвелла со. Со тахана, къаьсттина суна эхь хетарг хӀун ду, сан юьртахь хӀара охьа а хиъна, иштта хабар дийцар эхь ду иза. Вай, нохчий ду иза, аса вообще аьлла боху, сан юьртахь аьлча хӀума, сан юьртахошна эхь хета сайн къомах, сан юьртах къаьсттина эхь хета сайн ала гӀерта со. ТӀаккха иштта охьа а хиъна. Бакъ ду иза, со цхьа нахана цхьа даккхий дан хьуна, дала хьекъалш долуш вац со. ТӀаккха грамматика яц сан, цхьа а шеко яц иза, тӀаккха долуш дерг признать до ас. Амма хӀокху лелаш долу, дуьхьал хӀокху халкъана юкъахь лелаш долу хьуна зуламий, тӀаккха цхьа мекарлонаший, адамехь а, боьрша стагехь дохуш доцу хӀуманаш, хӀилланаш иштта вай пачхьалкхана зулам дан арабаьккхина кечам бина бос болу харц некъаш, уьш сайна гучу а бевлла дела, бовза а бевзина дела. Иштта оцу хьокъехь тӀаккха со хӀокху чохь нахана бага вахана а ваьлла дела, иштта цхьацца вистхуьлу со, ас тахана даггара дуй хьуна, сайн ергонга, иштта сайн дуй хьуна юьртахошка, иштта сайн нохчий, къаьсттина сайн нохчийн махкахь бехаш болчу нохчашка боху ас, сайна бехк ца биллар доьху ас. ХӀара некъ ас бакъдерг аьлча, сайн бахала ваьлла, ваьлла хилча, иштта ца баьхча ца волу со. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай махкахь кхин тӀом ма гойтойла. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вай нохчийн махка сий, яхь лардан, доьналла, ийман, собар, хьекъал лойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.